na wewe hawezi kukuweza. ashobora kukubabaza gusa, Anaweza kukuumiza ariko nta bushobozi agufise. Hana uwezo wako. Nta bushobozi. Hana uza gupinga abadayimoni, mwenda mnapiga mubasuzugure, tena muwazarau. uza gupinga shetani agashami mu musuzugure, Tena mumuzarau. inzira yocamo zose Zia zote na utegerezwa gusuzugura abadayimoni. kuzarau mapepo. Ati n'abasuzugure, Wanajua mimi nishazarau. n'abasuzugure, Wanajua nimewasahau. inzira bazocamo zose ati mu bwigomeke bw'isumba byose. Mwenyezi Mungu. Ntabwo gusuzugura abadayimoni, Na mimi nakuzarau mapepo. reka gutimishwa n'abadayimoni. Acha kuogopeshwa na mapepo. Rero tubanze dukubita amabombe, Acha sasa tuangushe mabombe na tubanze dusambure. tuvunje tuharibu. Uwo mwiyombe niwe yabwiye kirekire ari kuzimu, Yeye alikuwa na muda mrefu kuzimu. aboshwe, Amefungwa. ariko ngo umunsi wa mbere yinjiye hano Siku ya kwanza alipoingia hapa, yarasanzwe agenda mu mashengero atandukanye, alikuwa anatembelea kwa madhehebu tofauti. ariko ngo umunsi wa mbere yinjira hano Siku ya mara kwanza kuingia hapa, kuzima cyo gukora amashanyarazi. ajya gutera amabwiriza niyo bisoro bamuhaye agaca asubirayo, kandi ngo yagera mu mashengero atandukanye akinjira agasohoka, aliingia kwa makanisa tofauti, anaingia na toka. ariko ngo umunsi wa mbere yinjira hano Siku ya kwanza aliingia hapa, imbaraga ubushobozi bwari umwungere bwaramufashe akiriwe atarinze gusenga, ntiyari bwagire gusenga, ataomba mchungaji. imbaraga z'Imana zaramufashe Nguvu za Mungu zilimshika. kubera ko ngo yahora arondera yaranyika, Alikuwa anapotea potea. akihindura n'isazi, Anageuza hivi, akihindura nk'umubu, anageuza nguru, agaca agenda, anapita anapotea. ariko ngo ageze hano Lakini alipofika hapa, yagerageje iby'amareba byiwe mu gice akajaribu ucha wake. kubera ko ubushobozi bw'Imana bwari bumufashe Uwezo wa Mungu ulimshika. biranga. Ikashindikana. Haleluya! Imbaraga z'Imana ziramugumya. Mungu zikamshika. Haleluya! asubiyeyo asohotse amaze kugenda, Alipotoka akaenda, yarasubiye ikuzimu, alirudi tena kuzimu. asanga igisagara ahantu yarari, Akakuta yabaye mtu kuzimu kubera hari igisagara, anaishi, baada kuzimu. asanga igisagara cyose cyahiye, Akakuta mwili watu wanaua. baragandaye, Wakawa na kilio. hari imyambaro y'abadayimoni, Pana mavazi mvalio mapepo. amubwira ngo misoro twaguhaye yakunamye, Ile kazi tuliyokupenda kushinda. bamujyana mu cyumba bahaniramo abantu, Wakamweka kwa chumba wanaazimia watu. bamukubita inkoni 2,000. Wakampa fimbo 2,000. Icyanejereje ni Kiliyomfurahisha ni nini? si uko yinjiye agasohoka, Kwa aliingia akatoka. ni ukubera ko misiyo yari yamuzanye Kwa mpango za yamunaniye. ilimshinda. Haleluya! Yaraje gutwara abantu kasa, Tena alikuwa anataka abebe watu kama kawaida kama wabeba. ariko bageze hano Lakini alipofika hapa, imbaraga z'Imana ziramushika. nguvu za Mungu zikamshika. Haleluya! Amena. Rero sasa wumve ko icyari kigukandamije cyangwa cyaguteye ubwoba Unajua kile kinakuogopesha. cyarafashwe nini? Kilishafika. Iyo minsi Imana yatubwiye ngo Hizo siku Mungu alituambia hivi, umurozi atakurogana mrozi atakuja kuroga, azofatwa. atashikwa. Ndio None hafashwe umukuru wabo, pameshikwa kiongozi wao, hafashwe umukuru wabo, pameshikwa mkuu wao, abasigaye n'abana. wanabaki ni watoto wachanga. Haleluya! Kanisa, nguvu za Mungu. Ishingiro Usiingie kanisani tu utarisoma usipoelewa yabwiye ngo ishengero ritandukanye n'amashengero menshi, hii kanisa ni tofauti na makanisa mengi. yabwiye amashengero akomeye yinjiyemo yitwaye Kanisa ya nguvu aliingia yabwiye ko ishengero rya Adventiste Ndarana. dakika sala kanisa alishindwa. basanze ndi muri ya misi 40. Nafikiri alikuta niko katika mambo ya Nuko yabiyemwe na shetani namubwira ati ushaka utuma intumwa zawe zose. Reka mvuge aka kantu Ubu ndi mu minsi 70, uyu munsi ugera 14, nzohetse iminsi 70 ntariye. Abadayimoni nabo nibisonzeshe turabe. pepo na wafanya Tuze turabe. tunaenda kuangalia Bisonzeshe natwe twisonzesheje. Turabisonzana zabo. Haleluya! Dukunda Imana, dukunda n'umwungere Imana yaduhaye. Siniko ndamutera amashurwe n'Imana yamuteye. Haleluya! Yaravuze, yarambwiye ijambo rikomeye. Arambwira ngo hari umunsi nigeze kuza hano, adahari ndasohoka. Atacupa. Ariko umunsi naje namusanga yatangara kandi
Mungu atende vizuri. Ndabizi neza. Najua vizuri. Hii ngiraenze ntajama. Na hii tumemekwisha silale. Ndara ndasenga. Nalalaga nikiomba. Ngiri kwa nasenga. Nashinda kwa maombi. Ijoro ryanje mwiyindwi na musi numwe noba narajyamye amasaha abiri. Usiku wangu kwa hizi juma kuna siku nimelala saa mbili. Na musi noba narajyamye amasaha abiri. Kuna siku nimeshalala saa mbili. Kwa wakati hakuona hadi minoti 5. Ijumaa hakuna hata dakika 5. Ijoro twakesheje. Usiku tumekesha. Twariko turondera ubwiza bw'Imana. Tunatafuta ukufua. Reka turaoa daimoni rero. Acha kuangalia mapepo sasa. Turabizi ukuri reka duturire kwa shetani. Acha tuteketeze kwa shetani. Reka dufate umwanya dusenga. Shike muda tuombe. Hari ubwiza bw'Imana. Na utukufu wa Mungu. Hari ibintu Imana iriko irambarira. Kandi ndabizi neza. Tuwaga ni inyishu y'ubuzima bwawe. Shetani yaraje kuboha abantu. Shetani amekuja kufunga Ariko ijuru ryaratunganije. Arasobohora abantu. Kuva kuri Sodoma na Gomora. tangu Sodoma na Gomora. Imana yahagurukije Abamosi. Mungu alisimamisha Yosuwa na Waisraeli. kuva mu itanguriro. Tangu mwanzo. Uravye kuva mu itanguriro ry'Imana. Iyo Imana yaremye isi. Wakati Mungu aliumba dunia. Habaye ba Mose, ba Yosuwa, ba Eliya, kubandanya, gushika no kuri ba Petero, ba Paulo. Abo bose barakoze mu gihe cyabo. Tena kwa hakazi. Natwe tugomba gukora mu gihe cyabo. Sitaka tumike kwa hakazi. Icyo gihe ni icyawe nanje. Kugira ngo duhagarike ubushobozi bw'umwijima. Tuwe uwezo watu wa giza. Yangu birashoboka. Shangwe inawezekana. Reka guhanura kumengana ibishoboka. Atakuona kwa formula tuwezekana. Ntabwo Imana izokoresha. Sisi Mungu akatumikisha. Abarundi Imana izokoresha. Aruni Mungu akatumikisha. Ukinga Imana. Wakarama za Imana ntiyaba ku butoni. Mungu anapendelea. Uyubaha. Arakora ibyo kugororoka. Ubiramwema. Kandi maze kukwemera. Ibasha kugukoresha ibintu byose. Anaweza kutendesha maajabu. Ibasha kugukoresha ibintu Anaweza byose. kutendesha maajabu. Nta bindi biharuro. Hakuna formula. Ukubahora. Ni kumheshimu. Ukarondera mu nyonga Sisi zawe. tunatafuta utukufu wa Bwana. Uzobibona. Utamuona. Kandi benshi. Mungu ni Mungu. Ngo mundondere. Alisema mnitafute. Uzombona. Mtaniona. Mpamagare. Uniite. Uzobitaba. Nitawaitika. Haleluya. Amena. Reka kwisuzugura. Acha kujisahau.